Matau whaftai nei vaenga o le uli. Ia foi palasi o ti munga ma lolo wal tau e matau te whaftai atu ta mā ona o e lava wa e sila fia mea. Aleluia, palasi foi o wanga ia o se fe aule mboli bai a te i matau whasosuina le whunga ele. Whapena al palasi mai o le nganga pa ia i o matau loto ina ia tupu ma ia maua le malosi. Ia matau whaafta ia nei tu aso matau wala au po kalame ala u whanau o le ai mainu. Ia o se whaasiri ngā malosi fo ile ia matau wa ai po le ase fasili a le a fo istala. Ia o ngā lea molo soi fuaka pa le au o ranga. Matau talo whaatasi maia anga lei mai la o whionga lei atu fo upenga ta whaelangi le mafuta mai o sio matau hainga. Ina iai le anga le lei o la o fio ia te tatou au matou o iai. Ile ne yaso, tatou mala o fio. Alue mai le mana o le nganga pa ia te ta i mea uma. E umea uma i lobi inga. Ona o Yesu. Amene, amene. Ia, malo le soifua ai la ua maua whaatalo whaatu i le ainga o le whaatu atua. Haleluia, ua mawhai o na pale maua. Angai mena utarasu malua, haleluia, angai ato le tato upo kalame ai mainu. Ia le ase fesili maua le tai au. Ia tato whaia lea mavi inga o le atua whai o se awa onga au se le sona mo i tato. Tatou te manatua i pea lea vaenga ma lea vaenga o le tuspai e pei o na oa o ina ai i tatou i lea fionga lea tua. Haleluia, ia o lea ua whaisina palasio na i timu li nei auli i ia lea li. Kia e se la puta inga fo imo i la tou o maua mai lunga o le ala ia in Samoa nei. A whai malie lo au uli, ia. Aua te mata i lau telefoni. Aleluia, eva ai lau saunga le mu. Tele taimi tā te mafuta ai pe a saunga le mu oe. Ai a whale, tonu mai oi lunga le ala, ia, mea nae manatu ai, na upolo kalame ai mainu. Aleluia, ina ia maua e oe le saunga le mu i taimi. Uma ma le fautuanga e whai pea. Ia, aua e te matele i lau telefoni, ia po lau tali po se ase mea a e sila ma le totoa. Haleluia, o tasi natu la fono le awala, aua e te whai telefoni le awala. Ia angala le atu dei au la inga i Nasareta, malo ngā lua le yaso. Malo ia le litu pua, haleluia. Praise God. Tatou oli mo tatou fia no ngā luenga o tatou lima. Tai tatou ngā luenga le tua. Ia le folaina ma le whaasoina. Ia orona fina ngalo le oe whainu uma maso. Ia le li e telin tangata u whaasoina foi i le anga i ato le polo kalame. I le leitai au ia langona ai le loto whaamalo atu i le kalesia. Ia mai lato umo i lunga upenga ta whaelangi i le tai au se ia o mai le nei a uli. Tā pena fo i mo le a fiafi ia manu ia fuanga o tā penanga. Aora tātou polo kalame ia pe se mea tātou te mapu ma iai. Ia e au ngofia fo ia tauna whaatino le polo kalame ina ia iai pea le e fiafia o le ainga. Ia whaatalo whaatu ai lo tau pa ia ma lo tau malo e lawa sa o stasi e maua mai nei. Polo kalami so staimi ia whai lea ma vi inga o lea tua e te vise jo ta alofa lau vi ia lea li tu fo ilunga nei pule la a masa sau le la unga e ala i tatou mafuta e le tai au ia lea ngale lei ulufia i tatou le mana o lea nganga pa ia ma ia wha malosia i tatou i a upenga o le tau tatou ngā lulu e ai mawhia ai nei vaenga o ta whatala watu fo i le Global Kingdom e le ngata fo i leo lo tatou ua ofisa tu tonu ia i le anga le lei o le atua whatala fo i so staffa mai persepa i tiperi o le kalesia
Haleluia, ale o fo le lo fatuno ia alo fatu le tua ma we o tos fasilinga malosi a o tatou o ai. Ia o le tatou fisili mua o le tatou fisili mua o feo nuu nei peteli ma penieli na tauwibi ai a kopo male angelu o feo nuu umaia o nuu umaia wo o ai a kopo. Haleluia, haleluia. O na la asia ele malanga i a kopo ile alu male to etaliu mai o le fesili la feo nuu ia penieli ma peteli na taupi i a kopo male angelu vi ileli fatala fatu fua Samoa tole foa le au pepe ia vi ileli malo le soifua le taiao tatou maua staiao matangufia au iai lunga vai ainga ma vai tau mafatanga i ora tatou polkalame ai mainu e fai ma malosi a te oi lea uli ma lea uli aso taitas. Haleluia, le au wina atu ai a tatou fisili ia po a mai fo i lau fasoa o a mai fo i lau taofi i upo le tu spaia o feo nu nei e lua nu peteli ma penieli. Haleluia, o feo nu nei na taupi i ai a kopo male angelu. Haleluia, praise God. Le tatou te ilo le vai tafe fo ele na tau mai ai a kopo taupi i ai na male angelu. Ia whaafta i atu leo ko tali mai tatou ainga fai mai Anthony Tanuwasa family o Penieli a leo tali mai le ainga lea mai Nasareta tali mai tafuna o Penieli a leo ta umai ele teine lea mai Nasareta o Peteli ai mainu e mama o le ala tu atu pele avano mo i tatou e anga i mai ma whalonglongo mai. Praise God. Lua tatou tali wanga i mai, ia lea toe tasi se minute, tu atu ai lea vanoa lea, ia lua tali o Penieli ma Peteli, a o le fisili, o fea o nuu ia ma a aia, na taupi i ai ia kopo ma le angelu. Le tatou te lo uma o le alia o ia poka, a o fea ia ia poka e tafea ia poka Penieli po Peteli. Hallelujah, ai mainu e mama o le ala. Praise God, praise God. Ia ua tali la tatou fisili, wala ba ia tali alua e tali el tatou fisili. Hallelujah, o Penieli, o Peteli. Hallelujah, o Peteli na moe ai a kopo. Ma ai ai a kopo ile ape fai a nga ile langi. O ifo ma ea e ma ifo ai a ngelu a le atua. Lea na lata la noa ai ma le atua ma le a ngelu so se mea te alu iai o te ia te oe. Te whaia oe manu tele o te whaataunu wina mea umalama o whaia tua ia te oe. Hallelujah, ai sau e alula o malanga o te ia te oi mea umala ia len tato uwa ai fatino ina ia kopo mea uma. Hallelujah, a o Penieli ia o le a ai lea na a tau pi ia kopo ma le angelu. Hallelujah, a matatu ai le afi o leva la lata mai le tai au. Ai alanga lole angelu tu umaya ula atuaino wala walu la wala fusi ya kopo wala ngona ya kopo ole tangata ole langi
o le angelu o le atua le la te tauivi. Ia o i lai le ai o peni eli i le vai tafe po si a lia lea po si noa noa lea e ta ua o ia poka whaaftai ni ia le li. Ia ese le mana ia a fo alu atu fetau i male angelu male leo lea tua fetau le lea fo esa so se meana tate o ia o lo walu malo fo i mai o lo o iai lea tua whaatasi ma oe. Tal tonu ma whaatua tua o au ngā luenga ma mea uma o lo e fuafuaina e le vale sona taunu uma e taunu o i le mata ngō fie male le lei. Ia le li. Hallelujah. Praise God. A ole i o mai a kopo i peni eli. Wa te i a kopo le va ai atu i le langi o angelu me i e fele le i fa mai a kopo o aua le langi. O ai le ingoa le whanua lea na wha ingoa ai e i a kopo. O ai le ingoa le whanua lea na whataia i a kopo ma aua le langi. Le i ese mai le mea lea na sawa i a kopo moe i peteli a mele wa fo i mai la na sola. Wa fo i mai le a inga o la pana. Ai whataia i lo mawa ai atu i le langi. O langi aua angelu la e fele le i atu. Ese a angelu ia na pea pea ai o. Ese angelu ia o ai le ingoa o le a ai lea. Ia lea o saurunga na tātou tali mai tāfuna Amerika Samoa. Tānu wasa family. O manaima. Ia vi ia le li tātou. Talia lupe o maum tātou whatantele atu tātou ainga. Pe iai seisi o angai mai santali pe ese fo iso no taunga. Leo tau mai tutuila Amerika Samoa o maanaima. O maanaima le ingoa ole. I ia le ali. Ia, o le tau su e me ainga Nasareta le ingoa le whanua lea a lea ua te atu ai le autotuila. Lea ua te atu ai ia le tali a Amerika Samoa. Tali mai Amerika Samoa o Manaima. Praise God. Pio tātou po kalame le whai pe ina o polu ma tutuila. Pe ina o polu ma tutuila le tali mai. Ia le ua ngai mai ia le ainga mai au kilani Tuna el alamaya le whaftai mo le whatalofa ia whatalofa fo isi o tātou ainga malefsili ua sau ia kopo ua fo ima ia kopo ila na sola anga ua sau malona to olua mona to olua e to awha manu mamea uma anga e maile ala ai whetaui te ia kopo le wa ai atu ile langi o mua atu ange na wha ingoa ai e ia kopo le a aile ia te ai o aile ingoa na wha ingoa ai e ia kopo tasi tato tali wanga i mai Amerika Samoa. Aleluia. Ai mainu e mamao le ala. O le tali mai Amerika Samoa ia na olo ilunga olo e tilo ane ai i le ainga o tanu Wasa family ia male tali ni ia le li ia olo ba tali penis tali o ai le ingoa le ai lea na wha ingoa ai ia le utali mai Junior. Hallelujah. Ala maia o Manaima. Praise God. Awe lua hia. Lua tali e anga i mai eile ngo Manaima le tali le wanga i mai. Praise God. Talofa tu ia sunga aleilua, talofa aleilua. Praise God. Anga le wila, not leilua, sorry, le wila.
Praise God. Lua tātou tali, tue tas tātou tali, taimi wai ai tātou taimi suma le whāmi inu te ai le itu la e se fulu ma le lua. Ia wa mana ia tātou tali e lua, o sa o le lei, o maanaima, nei ngoa le a ai lea o maanaima. Nei ngoa le a ai lea o maanaima. Fatalo watu i le tamaita i mauta, ia, aleluia, mai manukau, ia talofa, whaoratane, liu, ia le li, malo le soifua, e lau maua i whamrianga le atua, ia le ua tātou o atu li tātou fisile fia tau sanga na au na ia kopo ia rasela. Fia tau sanga na au na ia kopo ia rasela. Ia le fatalofa pa toa foi mo le sunga le faltua. Ia Susana Fetalainga o Brisbane. Pa tai mo le fatalofa. Da u fionga salto mai tai. Aleluia. E fia tau sanga na au na ai a kopo mora sela. Ia. Lo matua le pe e sona i tu fiti a pula vinaka ia leua ta mai Anthony e fitu ta mai e Gemma e se furufa fitu tasi lianga e fitu Susana Fetalainga e se furufa anaia ia le tau i vinga o tali e lua stato wa aia tupea po le alta di sao nei tali. Aleluia, tali mai Susana Fetalainga, tale iva, sfulfaite ele iva, ia o le fo sfulfaite a ele sfulmale lua i Samoa nei. Aleluia. Hia, mana ia fo isia tali. Sfulfa mora sela, ai oso fa lava ane lea, ia lea mai sili ai ono mo manu via le li teia aus fulman fa Josephine Hunt sumal fa talo pa Josephine aleluia Junior alamaya fitu lea fitu rasela e ono le lafu saraba ai e fitu anaia vi ia le li Joe tasi asin tatou tali anga ilunga saraba. Ai talo fa sara male ainga fa muli atu yate oile to fine politina talo fa aftai fo I mole talo le ainga le fa totua ila auto talo I olo lafo mai lunga hallelujah. Ea ua tali tatou sili ma ia sole sau ia foi ma sau male fa talanga ma taulia le au na ia ele I au na tangata le mo le tine le olea e tasiar tangata le na tala no ai o totongi o te mana o I lo wa fa fine la I titi le na maftau I lunga le vai praise God o lo wa fine o rasela my deal okay ia fa maulo ma le deal e fitu ai na toe fa popo I stausanga mai stay house ia ona au na lole mora sela I tausanga e fitu ai ala nei le tai au ua uma le fitu tausanga se sel tangata le ele ita ua se ingoa o le tangata le olea ele ita ua se ingoa ele I au na fo I a kopo mo se ingoa o lea
e tasi ar tangata le nau ia no toe a nga I fo I le au nanga o leisi fo I fitu mora sela ele ita ua lea o lea e sa o aile o le osfalava ua te I ua ele o le osfalava langa le osfalava te ilo le ia le panga le la rua fusu le osfalava aleluia aleluia o te o le whamutalanga o lea ioe o se mea fai mamano na fai tu sa fai mamango na fai mea ia le lia na o le tala la al tuspa ia e uma le se fulu fata usanga ai fato ata tala le mana bolea waba ai ia le atua e na o le pau wale o le teine na alu ia ile mafau fau o le tangata o Iakopo na o Rasela ele ia iso na fa mo ia lea ia ona le fa nau lo le o Rasela mai le pule le atua ai fa nau lea ia le ona o ele faia fo ia lea semea e esel tangata na ia fa tu langa mai lea tu langa esel tangata na ia fau mai lea polkala ele I fa pe mai fo o tu ala mato no e mua na e alu ele teine matua ai muli e alu le teine la ititi ia le na talo fai to ala mai fa ton ia vi ia le li talo fa tu lo sunga fa ton haleluia ia pe fa to afo I mai fo le fa ton ai sa alu e ba ai mama Pesa ai foi se la supo ia malo le sunga le fatonu vi ia le praise it vi ia le tu le la o tu la I mai ai ia le tatu tali e se fulu ma le fata usanga na au na Iakopo mora se le ia se ele ta ua lea o lea o se mea na maua I le tonga fiti a lona tama langa o Iakopo o le tangata fai tonga fiti le fo ila ua ape o toi o nga I mai ya mea sa I masani ai ia ma toi tui mai ia te oe o iai le fo praise God le la o ele taimi le ia le o fai mai sole praise God ua toi afaina astoi inai ilo na ola wa ia ko por fai tonga fiti e matautia le la o sau ua o ono ai fai mea uma aisea langa lana te ilole upo le atua o te ia te oe iso se mea I te a ngai iai o te tausi ia te oe o te leo ia te oe I mea umala la wailo Iakopo ia I le atua ia te ia pena oe ia te I tatou le atua I le ataimi ma le ataimi au tatou wanga I luma le ala ina ia le manuia o le atua praise God o fele ele na tanu ai e tavita apineru ua oti apineru e fale tau pulea au na tavita le tamo I o apo ma ona uso ma le au tau wala to fapo o ata ia apineru alanga leo tavita tau tele iloa ua maliu le I tele ia Israel ar tangata fai fili le ia tavita o le tangata le sa fai haleluia tavita ma ona fili langa o le sa ului mai e saulo e tau fai e fasioti ma pu e tavita o fea le ingo le nuu ia le o sau supo le sau mai mangele I alona winga ai se supo ngara mahana o alwa e masara praise God o fea hallelujah na te wai fea na tanu wai e tavita apineru le o sau tatou tali mai a te mana tanu fatasi ile a ai a tavita e pei ia o Heperona. Tanu wasa family Heperona. Ai mainu e mamao le ala.
Ia le lua tatou tali he perona e to lua le wanga mai. Tau su as tali as fat as tama le vai ngalu tama mai sale aula. Ia le tau su as ana tali. Ia ele lei le atua I taimi umalama. Praise God. O fea le a aina te wai e tā mita le tino maliu ma le tino. Hallelujah. Whaatama o ia o le uso ia apineru le ana fasioti. E yo apo ai le ilongo ina le au auna le atua. Praise God. Le ufa pe mai luar Samuelu mata upu e whawhai upu mua mua. I ia le alii. Praise God. Luar Samuelu mata upu e whawhai. Whai upu mua mua. Junior El Alamaya o Yoritana, na teo Yoritana, whaftai. Ia ua mawar tātou tali. Mawar tātou tali. Na teo I Heperona. Watau leo Heperona le tupu ai tāvita. Le nofo tupu ai tāvita. O tāvita le I Heperona. O le ai le nofo ai tāvita I Heperona. Ele io o a tāvita I Yerusalema. Nea na whai ai mono. Mili amasi mai ka tālo fa tua fine ma lo le soifua Susana Fiatalainga he perona. Ua tali tātou vesili o he perona. O apineru la na saue alu I he perona. Patu lolea maua le la taimi ma tāvita ma la talatala ma la au malanga fatu lo tāvita sau. Tau e foi. Fai le mea wa e fina ngalo iai. Io e. Mea wa e fai mai le ae au maia Israelu uma ia sa awar tangata le woti saulo. Ia e whalongo uma Israelu ia apineru. Awa o le taitai au. Wato e o ia le ola oti uma le whanau to atolu wa saulo I le tau. Ma saulo. O lona winga la o le tangata lele ai e tu malosi mai mo Israelu ato whalongo I aito I ina ua sau maletala ua o le au mai Israelu e whaile whaau unga mo ia whaile whaau unga mo le au auna le atu. Praise God. A leo o sau ua maua I o apo le tala ua foi apineru a o sau wa ta'u ia ia le tangata ia le ainga o le atua e sel manai o mole aua e te oso vale. Ia male o langa aua le faitala. E le mana o mia se mea whapena e le atua. Praise God o le tatou faita tala solo. Ia e walu. Le o le faitala o le au waenga ia na le maota nga ia io apo. Ia lewa tuli ai loa I o apor tangata e toi whaafo I mai. E toi whaafo I mai ia apineru. Ar saunga le na fasioti ai le au vaenga ia. Whaapo istama. A lewa umana whaile la tala matavita le lenga o tangata wa toi fo I mai ia Yesu Keriso. Aleluia. Ni ia le lewa talia Yesu e whaimali I ma whaola I lona o langa. A le o to senda ko fo ile fale ai fasio ai tangata valea ile awala vile li ya le o tato mo mai tato tala oile taule le alima tete ilona tua fine oile taule le ana ia fa malo sia lona tua fa fine kai le mafau fau le ngai kanga kasole. Pato o tatou a maua o le luma lea mea. A o la ulawa tala ana maua mai I
lunga le matou fale o te whai atu e wha aia mai le vai. Hallelujah. Lele o to e wha malo sia siona tu a whawhine. Ia lea ua tau mai le wasa angai mai o e tema. Tala noa mai ia le ainga lea mai manukau o amanono le popoi. Hia. E lewa ua whape mai Josephine Hunt. O amanono Susana. O amanono Anthony. O Tanuwasa family amanono. Oka. Whātali wa ngai umatu ilunga o amanono to e lua tātou tali. Mona i o tātou ainga o lo a ngai mai. Sole. Ka lofa istinti tiali. Ia lewa tali mai Junior Alamaya Apisaloma. Ma lole tali. Ia sui mai tātou tali lea. Ia ai manaia e sele manaia to e tasi asi na tali. To su minute te ali tu las folo malelua i Samone. Hallelujah ele angalei. Atali yo tavita o amanono na tango fa malosi tamara oka wakai fito tasi lianga aftai. Leo to e se mai e mal falitua. Ia lafa to asa o le amanono ia le lafa to asa o amanono ia o amanono le lumatua le fana o tavita ese umati na o tamaiti e to fitu e to ono ia na sau matavita ina walu tavita i Yerusalema o tavita le walu Yerusalema. Hallelujah. Matole wo ina tanu ia tavita le ulo al Filistia. E walu tavita i Yerusalema o fai maia i Yerusalema. A lea ua alia e ai. Hallelujah. I al fa malos teine o le tama leo. Fa malosi. Ia polito e alu ilon tu o fine. Oka e. O le ata leo le fea ua le atua i a tavita e le mabae le pelu ilo a inga. Aleluia, o le oti mua ele ainga o tavita, o le oti o lona atali i lea na whanau mai a Patsepa, e matua i a Solomona. Aleluia, ele i ola na oti le tamale, mea o ona o taia i matavita. Praise God. Ia o le lua oti, le uwai aima, mea uma, o le afaina o Tamara. Hallelujah. Le mabae le pelu malo ainga me matui ma fainga ta. Yo foila ia te tato o lo tato ia. O lo tato tau wivi ma fita ma fainga ta ma mea uma. Ai Natalia ma le loto fa ma walalo e Solomon. Ai Naftalia ma le fa ma walalo ile loto tavita le anga ia toi. Leone first grand talofa lava faletua vi ia le le te ala polo kalame ai maino e mamao le ala praise God. Hallelujah mo le ai ngole fatotu. Le ata le ole fe au le atua na tau ia tavita e le mamae le pelu malo ainga. Le ofta ia I mafainga tai le pelu lea. E le ngata ile ole fa pe mai hallelujah o tavita a o ma moefa ia tau iatu le ua amatana o mai mamoe o le mamoe mua o le atali o tavita mai a Patsepa lona lua hallelujah le ua faina Tamara hallelujah praise God aile ai hallelujah il tu langa o mea watstupu na oti le o amanono tasi lea mamoe oti Apisaloma tasi lea mamoe oti atonia tasi lea mamoe wa fe ainai hallelujah wa tupu fa mai tamita
e whama moe tau iai, ele I mawai esele upu a tāwita, na whātau noa ele whanau a tāwita. E whama moe na sui ai uria, e sāheti. Ia leli. Tai le anga I mai o le ainga o le atua, mo le tātou whaalongolongo a o whetala I mai le atua. Maua le tali o ap o le tama o amanono, I o le tama whaamalosi tintiti, a whaamalosi se le anga ke le wali ali mai nei vai tau, whaapena wa umat ia atu ia whanau, ale wali ali mai upe wanga I mai tama a. Ia, moni ai le afionga le atua whai whaalilo lilo, au te whaia I le mumu o le afi pe o le whamalosi mai teine lea mai manukau whaftai tali le tātou whesili hallelujah o amanono praise God ia hallelujah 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 ia o le tātou whesili e so soane ia le anga I o amangongo ia hallelujah, hallelujah. O ai le to alua lona lua o tāwita na saumaia. Po ai le to alua lona lua o tāwita. Hallelujah. O ai le to alua lona lua o tāwita. Salawa ai talofa, talofa. Hallelujah, hallelujah. O ai le to alua e ono fafine na mawai tamaiti. O lona to alua mua na mawai amanono. A o ai le to alua lona lua. Ia lea ua talanoa mai ia Josephine Hunt o Apikaila. Ai mainu e mamao le ala. Josephine au kilani New Zealand. Apikaila. Se e mai ai te ma aino ama. Hallelujah. Eio leo te tala noa ina praise God. To alua na saumaia mai to tonu o heperona e to ono elo o iai me kala I ele o taulia I me kala fa langa o me kala fa to ato e au vane I o praise God hallelujah leo mau mai a fitasi Apikaila hallelujah yeah. Hallelujah. Praise God. Ai a whaia to alua lona maua I rolea o tamiti o Apikaila. O Apikaila. Lea o talibai ai ia Gemma. Josephine. Apikaila so o mai ma aino ama. Hallelujah. Lea o talibai o fine mai fale fa. Ia. Ale al fine mai fare fase fine mai sale aula Susana aino ama ia le o fa mautu mai Apikaila le tali mai a Gemma tali mai tanu wasa family Apikaila ia badalo watu I lausunga al faife au I lausunga le vavengainga ta lofa o api o le fafine o Tara o Apikaila solo o Tara ai se ko fingi o fetu fomu o le kakale o fafowina Vaftai lausunga nai hallelujah maletali o Apikaila o Tara hallelujah. Praise God, praise. Ni ia le li malole tapuai ia malo foi tautusi
Whamaloi mea umala mai pi ona o tātou o iai li ia le li. God is good all the time. E a lefa pe mai sara ma ai apikaila le tina alofa. Megzi. Mawinatu ta alofa lava. O le fine mai sa tawa. Fine mai sa tawa. Ale o se fine mai sa tawa. Ia. Sa o ia. Ai se fa fine mai ia. Ia yuli mo ono. Mai falefa. Niko ngango ta alofa. Hallelujah. Ustalil tato fisili o apikaila. Sa o le leile si fa fine a mi o le lei. Fa fine tau sa afia. Maila le mana ia tele a. Ana ia lo tava ai tangata fo ia alele ata te vava ai tangata a mi o le lei lata e kale si ai o tilo tato o lua a. Tate naina ia mo ta au mai ai le ai ngole atua a. Pena fo ia ulato ia pe a faia ai te iwa uoti mo bol bato inga o tere ioti. E kausu ese apikaila a. E sele bana ia o apikaila. Apikaila na fai mai ia ta vita. Na tangia ia ta vita. Ia e manatua mai lau au auna. Ai o kilo malka malos fulu aso ai o tirta malo tera solia. Apikaila malo le soifua. Oti lo mana ta malo para au ta vita oi au mai apikaila tu. Ia leu fa pe mai Susana to ate apikaila tina mana tu natu le lei be se fa fine mai lano. To lua anga ngata male to lua mau anga ngata. Hallelujah, praise God. Apikaila fine. Hallelujah, te lele loto. Hallelujah, po le alfa so wingol ta maloa ya enate. Tau mafaya e eila na fautuanga. E eila na tu walalo oka le au le lei. Ia na walaki kaila. Le ai ele o laki manuia. O le laki ele o se mea matango fie. A lo manuia oka o ne mana ia na mo manuia o ile me ta mai manuia ile me oni fa pe wal o su laki ele ai se laki o le me ave ta longa mo me ave tino a o le manuia o polo kalame na ta pena ele atua ia le ali hallelujah ia ile atua le vi inga ia ile atua le fa manu ia a o ai la le ngoa o le tinao apisaloma ko kele nge ise i tatou whanongononga apo ai i to i tinao ta maiti nei le ana o ta maiti nei le au mai le i le tuspa i o le whanau ta vita e anga ngata sa manatu fo i le tupu i le ta titi le o apisaloma awa o le maa losi le o le tupu na tilo i ai fo lingo o ta maititi lea malona ngai mai ia lea o aila setina o apisaloma. Satuala. Le ainga falangilangi. Ia o ai sole e kale sia oka paulan me ua matutua tili o le tina matua i le kale sia e ese le mata ata pe apikaila ioi pi ia le lijema maletali o maka o sole ele ianga i mai moli o le ava ele lo pofe le moli o le ava ale ai e fa pe mai ele sunga ele faifi au hallelujah apikaila au le lei moli o le ava oi peise moli o le ava e peise moli o le ava faftai lo sunga makale a fine o tale mai le tupu o kasuri ia faftai
lea o te tali mai Gemma o Maka, tali mai Josephine o Maka, tali mai tanu wasa family o Maka. Hallelujah. Ia le li ia lea ua tali mai ia le angelu tau o Maka mai sale aula ia malo le ia le fa pe mai ia sara va aiti na manuia na e lau e kalesia pasta ia sawa sele mana i oro ta tilo mata va ai tangata a mio lelei fai me lelei ia Maka mai o tara whaatai tama lea mai whanwha. Hallelujah, tama foi mai whale la tai. Hallelujah. Tito o sole, e lulu mai alo lima i kae sesi moku. Tai lau suka na venga ia tito. Tai. Ni ia leli, ea, mai kona ulapa bale ole pasenga le ua ia italu ua ta umaili ngor tina ta male o Maka fitu tasi lianga Maka tali ta usili fasul 5 minuti te ai le tulas formale lua ai mainu mamau le ala o tatu me mai o Maka le ngoa o le tina o Apisaloma e faisi na ula male tele la tina ta male no fine esse le fa pe mai Maka mai fangali so le ali ia leva pe mai Susana o Maka mai le sister o Pastor Tito sole ole matua mi ole leia lo matua lae le aingor sunga ya Tito tala le lei ia le li ia lo fat faltua o le ho fa mai ta malo le matu lua le ho fa upu mai o ma lua ai le fa pe o le matu lua o Maka mai le matu lua ia ai mai no e mamao le ala hallelujah praise God faftai le awai faftai fo il tato ainga mo tali o tato fisili e pe ona o tato o iai ia oi fai fe au le na tuli e Solomona alu ko ngu alu la ia ko ainga alu ana tota ele to e fai oi ma fai fe alu e no fai la ule fasiotia oi le anga sa e au na i lo utama sa asu la ui pu vai le taimi o lo utama yai tinga pangale o mai la no fo inga wa e alo ese le o fai atu iate oe, alu tonu, e le to e ta ua lama oe o se faifi au. Ole sa tato watu ile fisili, ele o se tau ia, e tau ia ona olona to olua. Ole to alua o ta avita Maka leti na o Apisaloma ole fisota inga lale na inu ese hallelujah na au mai e ta avita le fafine lea e ula vale fo ila le fafine onu o ta maseko manu o hallelujah o suria ia inu ia praise God lea ia le fine lea o Maka ole afino le tupu hallelujah na au mai e tabita e fai maona to alua ni ia leli hallelujah na ia ka suri so na sola iai aile ainga pe ainga ole ainga na le mafua anga le ole ainga ona olona tina e mai ka suri le tupule hallelujah ia vi ia leli anga leile tua fa malama le nganga le talova jay Jimmy Brown ni ia leli after mo le fatalofa mo le tino keriso hallelujah. Hallelujah. Ia le tale matato fisilio so ina aviata. Ia le kakara ngoli wa ngalo le ia te ole fisili le na lo to le wa tale mal fisili. Hallelujah. Ole toi ina o aviata. Ta malo mai papa le uso faumui liunga. O sto ina faumui aviata.
la walu failo na matai ai le to e faife au aisia ua faasa e Solomona. Haleluia. Fitotasi lianga o semi. Lei o semi sa nofo a Yerusalema ai na fasioti e David e Solomona. Fasioti e to Solomona ile ave mea leanga. Tema le ua maitali Aviata. Fitutasi, Semi, Tanuvasa family, Aviata. Hallelujah, hallelujah. Praise God. O ai le ingo le faife au le na tuli. E Solomona awane ito e faia ma faife au. Te maua ile lua a moa no fo inga tupu alom ta upu e lua. A po ta upu mua mam ta upu e lua. E maua ina. Ia watari mai i a Susana Fetalainga o le ali ile o Aviata. Talo falava tausi i Lafaele vi le li malo le soifua. Nai fiangainga o Aviata Matito o sole. Praise God. For mai Solomona alusa o alu Anatota. Anatota o se vaenga o Peniamina i le itu imatu. Hallelujah. I le itu imatu i sifo. O Peniamina i eile nuule ta ua o Anatota. O Anatota o le nuufo ile o Yeremia. Hallelujah. Le ua faiatu maletala. Hallelujah. Aluiai. Ele to e faia oe ma faife au se i whatau nu ule upua le atua. Hallelujah. Ile to i ina. Praise God. Na faia tuai le atua ya Eli. Ele to e faia lo a inga ma faife au. Le ngarwe ngā le atua na naif. Ingota. Whiangainga o Aviata. Hallelujah. Te a fausi a osi grey. Ta lofa ilo uso. Ia sumaya talamaya au 5 minuti ute ai le tula tali tato fisili. Hallelujah. O Aviata o le faife au lea o le ulua i faife au wale na au maya tavita ai mata upue. Praise God. Mo mua mata upue mo mua le Samuel mata upue lo futasi lo furulua na tau mawhai ai tangata lea o Saulo e fasioti le ainga o Tavita. Ai sola Aviata. Sola male e fota ave i a Tavita. Mai lea taimina au auna mai ai Aviata. Se ia o mai ina oti Saulo fatu la i Tavita au auna pea. O ia fo i lea sa ia i taimi. Hallelujah. O faunu ua Tavita nga i le itu i sasa e o le yoritana. A o fai la tu linga malona atali e o Abisaloma. Sai ai Aviata. Hallelujah. Pangalea o le fale tonu o Aviata. Wana alu fauu. Wana iai le tau pulenga. O atonia e fai matupu ele iloto iai Tavita. Ai tuu Solomona. Woti atonia o fasioti e Solomona. Fasioti e Solomona io apo. Fasioti e Solomona semi o tangata ia na mataala ia ia tusar tala alona tama o Tavita le poto wa amai ele atua ia ate o ia e mataala i tangata ia ia tangata faale tonu i tonu ngaluenga taitasi. Hallelujah. Ia faale tonu i to tonu o so tangata. Hallelujah. Ia e mataala ma ia o tato mataala. Hallelujah. Lea ua o ina wa ai ei Solomona le poto o Solomona. Fai mai Solomona Aviata le anga sa e ngā lue le ngā lue ngā le atua whatasi ma lo utawa. O te le fasiotia oe. Tanga oe o le au auna sa e au auna i le atua i lunga o lo utawa. Panga lea ua le peilo o langa se o langa o se au auna. Ia mana ia fo ia i o tato wola o tato au auna le atua. I o tato whaia mea e loa ai o i tātou o au auna le atua. I se manga ia.
Praise God. Ia le na sau e alu le tau ainga. Ia le pau ale le unga o le fo i le fale. Ea, e le to e whaia oe ma whai fe au. Ia le atua. O le tangata o aviata le watuli alu. Ia le li. E le le atua i. Taimi umalawa. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia. O le tamalona whālea o atonia. Mo manatu o ia e matua. A ele i tuua i ai lima ele i tautala i ai le tupu o tāvita e whai matupu e sui a ia. E ai al tangata la ua mana bātu le tupu Solomona. Whai o e matupu. O ai le ngoa o le perfeta. Sa whatontonu folau i le sao tāvita. O ai le ngoa le perfeta. Sa whatontonu folau i le sao tāvita ma le a inga o le atua sa tuumu musu. Sa whai malima e tamatau atu i ai tāvita. Hallelujah, e whalongolongo po le ase mea e whina ngalo i ai le atua. Hallelujah. O mai le taimi o Solomona o lo i ai pea lea perfeta. O ai le ingoa le perfeta lea. Tato tu e fisili lea le wanga i mai tema. Wanga i mai i a Sister Fa'aola tane liu. Maletali i natano le perfeta. Hallelujah. Talo pa mareta i aleli o lo manuia le tato whaila utusi. Hallelujah. Ia watu ua ia lau whanua o Samonei o tato tamata i tai wanga i atu i pango Amerika Samoa. Ha i pua whaftai mo le tāpua i whaftai foi. Hallelujah. Mo le anga i mai vi i aleli tepi Samu tuila motu talofa o nā tano mai a tuna ala mai a. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Talofa ato sivi. Ia alu le fale. Ia ue saua ni ole ua umartato upolo kalame le. Ia ma lolo tu e alu e pulolo ia malpopi. And the tano wasa family na tano. Ia le watali mai Susana Faltua mai Brisbane. My dad na tano oka e a. Faftai. La we lo atu pui vao ia la ilo le leia wa ia tu pui vao le o ke ia wa dad mai ia na tano. Tia vau talofa na tano mai sat paitea ia sa o le leio asoluso asiata. Na nai whiangainga le tama whale wha. Hallelujah. Ma whale la tai. Ia le li i sunga lewa whiangainga na tano. Tua sivi na tano whaftai. Hallelujah. Ia leo o tama o tano a. Hallelujah. Ia whaftai tua sivi mo le tali. Pray. Ia le ali. Praise God. Hallelujah. Ia. If you have a aya to apple, I'll tell you to get a little tito. Ulbeo five if I to have a o ma lua. But I oga for ia ta'wa to ale batu lua. Fa tailo suga le batu lua. Fitu tasina tano. Hallelujah. Praise God. Vi ia le tua. Ia ngale yo le tua ma ia le pa ia le tua. Ma aile la le whanau na tano ua whaasala uma o tautai au oka hia lele. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Angala le atua ile whamonei au uli ia ile whamonuyanga le atua ile ainga o le atua ia whaatai mo alofa anga to sivi vi ia le li. Angala le ile ainga o le whaatotua. Ao tato ia ili nei polo kalame nei vaenga o le. Ai mai no e mamau le ala. O nā tano le perofeta. Hallelujah. O amea uma sa le fefe tau ia tavita. Hallelujah. Le mea o lo whaasanga ia ile tau mua o lona sa. Hallelujah. Whaftai e se perofeta. Ia se au e tau tala e whaamalosi le ngā luenga le atua. Ia ma whaamalosi foi au nā le atua. Ia i u i le atua le vi inga.
Haleluia, lo fato mo au na le atu fo tato mafuta ilunga upenga te failangi lo ainga male global kingdom le suka le fatonu manuia le nei afiafi tato toi fei lo ai. Haleluia, ile tau le lima ile afiafi awina atu lau polo kalame. Haleluia, o le tau langa afiafi to faso i fua le ainga o le atua.